am blipyn y blaned a coc a daeth y dewrion i ddechrau brwydro am ddethol o rhwng ofod a gofyd yn Mr. Demod a fflam yn carlani am wnaeth y coc y blani edfan o ddallan y lani bydesawd gadael y blaned chryni ond oes neb wedi weld gyda'i gledydd Diamond a'i song ofod a'i fyddin Geraint.